Leikashiya ramnao saikorali apam ngateiteida pamsālala, ithumli hithāda kapak eina samphang khangasakwui vang Varivarali ningshina ngasoda ringkaphāwui ringkhalu ngathor salam miluishitdalei. Arui ngathorva ithum Varivarana kapangkhui kahaiya Israelnaobing mirinli ngahiaolakha, ithumwui yur hi atam hitharan khi sāran khala kachi teomeikha chili machukrumngai. Ina Bible verse apam akha khani pāshoka. Khalatlui chapter 7 wui verse 6 wui eina zingshik eina pātāga. Proho Varewui mangāli nathumva kathara yurna. Okathuili khalei saikorawui ngachaili awui mi sākhavai kapangkhui kahaibingna. Nashi mi chungmeithui kachiwui vang Prohona leishida kapangkakhui maningmana. Hāngsa chiakha nathum teomeithui, kha Prohona leikashiwui vang kala nawongarāli ngashitsang kahaiwui vang, narkahaiwui eina Egypt awunga Pharaohwui eina awui pangshap chishotlaga nathumli ngatangkhui kahaina. Chi Varivarawui tuina. Hi ithum machukyangsa. Varivarana hokhuilaga atam kasāngkha vākahai thili, athum katonga Egypt eina vāzatda leilakha, Canaan ngaleili vāzatda leilakha, Varivarana tatuida athumli phaningkhangasak tuina. Ithumwui yurwui shongza hi kapangkhui kahai Israelli ngahiaolakha, khararchan sāi, seihā sāi, katongana chi matuiya, chi mashunga, matai. Varivarana mangacheimana chiwui, Varivarana chiwui ngaraichaina zata. Kha ithumna theipava, hikathā ningkhān ring hiva mi akhana vākhuilaga khungmi kapai maning chidala, community katongana ringlaga samphangkhui chidala. Mi akhana tharuk shinina vālaga pangshap ngararkhuilaga chi pamningla katongawui sharuk kazang darkar sāi china. Chi Varivarana Israel katongali chi phaptāngasak khavai latlui latluida kahāngna. Chieina chi ithum kashika chili ngahiaolakha ithum tui hi ara athumwui khararchan phaningsa tui hi phaptāpaimi khavai. Jihudibingwui khararchan hi, thotchan hi, Abrahamli Varivarana hokakhuiwui eina mathang mathang athum yur semkakā vāshungda mathingrik eina record sāhaidalei. Avāva Terahna thānlaga Ur ngaleili pansai da hānga. Chili panleilaga awova ngarāla chili pansai, kha avāva Terahwui thotli anaongarā katongala thānphunglaga Haranli vāsomkahaina. Haran kaho apam chili vāsomda leilakha, Israelwui kumshanli yangakha, zingkum Jishu Khrista mapharāranglaga 1855 maikha atamli Varivarana Abrahamli rāho. Abrahamna Genesis chapter 12 wui verses 1 eina phoklaga 5 pātākha chiwui maisākahai khararchan chi kapihaidalei, tuiwui khamatai kapihaidalei. Chili na, ana hānga, thuilu, nawui ngalei hi naothaolaga thuilu, ina nali ngalei akha mira. Apam akha chitheira. Kakhaneli nali miyur kahak kasāngsakra, kakathumali okathui hi nawui manga eina, yur chi manga eina sokhami ngasāra da ngashithailaga Abrahamli hoshoka. Abrahamna hāngda khalei zingkum hi maikhaili, apreiva Sarah kala Lotli thānphunglaga Canaanwui eina pheikar phoka chi verse 4 eina 5 chili mathingrik eina kapihaidalei. Chili Abraham eina Varivarawui ngachaili ngashitkahai tuingashit hi, chitharan mang maningla ara Israelnaobing mayāsang mamānda, athum mayāsang mamānda athum shongza khangakhuiwui lungli zatda leilaga latlui latluida Varivarana hāngmathinlaga khararnao sānhupta phaptāngasaka. Varivarawui ningkachāngpava rimeikapta ngalei chi mavākhuiranglaga Varivara hi khipākhala da theiki kaji kho chi hi Varivarawui khamatai concern na. Chieina athumli nathum he Varivara i maningla katei Varivara maleimakho da hāngmathin mamānlaga zatta. Chieina Old Testament hi aniwui tuingashit hina khamatai tuikui sāda zatda vāshungmeida ithumna lairik kapā samphang. Matailāk kahaipava Varivarāwui kharinpava Israel hi, miyur hi, okathuina mayoyan sāda, Varivarāna sokhami miyur hithālamo, Varivarāli kazang mirin hithai, Varivarāna makazang tharan hithāda Varivarāna bichar sāi kaji theikhavaiwui mayoyan sākhavai. Israel khamathā maningla Varivarāwui ningkatong, Varivarāwui sāshappa chi theikhavai chi kapangkakhuina. Kakhaneli athumwui manga eina okathui katonga hi, shimānkahai okathui hi, manglā mirinlila, okathui mirinlila, ngatangkhui leishitkhavaiwui sokhami apong sākhavai khani hiwui vang eina ashili kapangkhuiya kaji chi kapihaida lei. Chiwui vang einana, naoda zatmamān chieina marānwui manga through eina Varivarāna, he, miyur hili Davidwui wungpamkhongwui naotun eina okathuiwui huikhami rāra da ngashitlaga, hāngmathinmihailaga, Israelnaoli chiwui example sāda ringkhavai kapikahaina. Kala chithāda kapangkakhuina. Chiwui vang eina Varivarāna Israelnaobingli apong kathum, he nathumva kathara athang hi hānghaolu. Okathui ngachaili, chikho okathui ngachaili nathumva kathara miyurna. Chiwui kakhalatva, okathuina ringda khaleiwui acham aram makhao kahai chili mazangla tharchāri eina okthuira. Kakhaneli nathumva Varivarāna mathingrik eina kapangkahai awui lan kho, chikho awui treasure na, special lanna chi. Varivarāli nganailāk eina ringlakha, Varivarāwui otsak chi nathum eina theikapaiya. Varivarāna nathumli thei, athumnala Varivarāli thei kajiwui relationship leilaga okthuiki kajiya awui lanna. Kakathumali athumli khi hāng, nathumva Varivarāwui wungram chiwui pāngmonwui sharva sāda otphun chi singki kaji miyurna da Varivarāna kathum hi athumli sāri thāda shaksāmikahaina. Hi nathumna ngavai phalungki kaji kho kaji chi, chithākha Varivarāwui miyur ngasāra da Varivarāna kathum hi hāngmathinkahaina. Tui hi arui ithumna pākahai Deuteronomy chilila zangpapamma. Mosesna athum Canaan mavāranglakha, ngalei chi mavākhuiranglakha, he, nathum hi theikazak zaklaga vāra kho, vāpānra kho. Chi maningakha miwui tekhamateiya theida, miwui ngashanli ashurpahaipaishina chiwui vang, athang shitkahai, kala athumli hi sāphalungki kaji chi repeat sāda tharchāri eina hāngmi. Chi Bible li mathingrik eina kapihaida lei. Kala chimang maningla athum Varivarāwui kathara miyur sāda okthuikhavaiwui apong ain sāda ana apong kathum eina khokharum hi katharan kathāda khipāli khorumra. Kakhaneli athum hi kathāda khangashik hi, Varivarāli kathāda ngashik, okathuibing Varivarāna semkahai okathui miyurli kala okathui nation li kathāda ngashikra kaji maramli ithumna ningkhami tharā chi chili zangser china, chi relationship wui matter na. Kha, kakathumli athumli Varivarāna kahāng hi nathumna kumshok kumzang, chāngthi chāngwokwui phanit phanao hi kathāda mayonrakhala kaji hi, khokharumwui maramli akha, kala khangashikwui maramli Varivarāli lāngda maleishimepai makho chi chi, ana katonga hāngkatā ningkhami tharā chi, shimkhur khongnai zangda khangashik maramli akha, kala athum phanit phanao khamayonli mathung mashunglāk eina mayonkhavai da hānglaga, saikora hi niyom tarākha milaga, chi Israelli miyur khaikangkahaina da theikhangasakwui, athumli identity leingasakda kharāna. Chi ithumna Bible li thei, chithāda Israel hi rarsangda, mayāsangda, kahaka miyur sāda, kha akuplam Israelna kahaka khani yonhaoda. Kathāda, athum kasā Akhava Varivarā athumwui avāva, avāva ngarā Abraham eina pola hokhuilaga, hānglui hāngluilaga somida, lamhāngli kashak kazā phāluilaga kharā Varivarāli nothailaga, miwui ameoli khorumhao, lanli khorumhao, athum khalatta kathara miyurna kachili khangkālaga, china mi akha ngasāngasaklaga, athum Varivarā chi khuishokhaiwui, Varivarāli onothākhaiwui shongza nguihaoda. Kakhaneli, ithumna John chapter 1 wui verse 10, 11 li kapā tharan, khananglāk kahai tui akha Israelwui vangva, Proho Jishu Khrista hi huikhami hi, meiphung hiwui eina rāra da hāngmathin kahai chi, ara, athum okathuiwui phasā rin eina awunga kharā thāda honsāhaoda, Varivarāna, he, nathum okathuiwui sokhami ngasāra da chihokharā awungapa chi athum mathei, wungnao chi matheithu. Jishu Khrista Messiah kharā hi Jihudi matheithuda. Chieina John chili hānga, awui shimkhurli rai, kha awui shimkhurna ali matheithuwa, da mathingda eina kapihaida lei. Chiwui vang eina kathāhao, Israelnao hi okathuili thotchanli khayang tharan chotmeikapta persecute kasā, kharek kakharek kachot kachāng kaphunga miyur ngasāhaoda. Mei maram tarākha lei, kha kachungana hānga, athumwui kahakava Varivarali nothāhao. Kakhaneli, Varivarana huimikhavai ngashit kahaiya kharā tharan athumva, athumwui okathui miting eina honsāhaoda mi sākahai vang eina, athum hi kachot kachāng Old Testament na polaga rāchot phungrā mamana. Ithumna khararchanli kaphaningsei, zingkum 733 maikhawui, Jishu Khrista marāranglakha atamli mungkasā Assyria awungana rālaga, athumwui ngalei Galilee apam chi rākhuihao. Mathang mathang yuirā mamānlaga, naoda Samaria la rāyuikhuilaga, 791, 92 atamli, chiliva awunga, chitharan mungkasā Sargon kakhane dala hānga, pinglāk eina leikasāna rālaga, rātokchopkhuilaga, mathang mathang Mesopotamia li apam teiteida, chihoshok kahai raithā kahai Israel tribe 10 shimānkahai ngaphuyang haowa jida. Ngaphuyang haowa athum. Chimang maningla, Egypt li zingkum 430, Exodus chapter 12 verse 40 pākha, 430. Kala Babylon li zingkum 70, Jeremiah chapter 29 verse 10. Mathang mathang miwui ngalei azingli, mi rao sālaga krush phunglaga mathang mathang zatta. Tāshunglaga, ithumwui New Testament wui khararchanla tarākha samphanga. Aya, ithumna, naomeikapta ina, ithumna phaningpai chiva, okathuili, dharmabingwui rairei kahak kashokta, Vareshibingwuilila, Muslim binglila, Jihudibingla rairei shoklaga Holy War, Crusade kashok atamli, Jihudi kayākha rāna ngaphuyang hao, kayākhali sāthatkahai atamli shok. Chimang maningla, okathui rairei eina rairei kakhanewui atam, 1930s wui rairei kharewui thili khaleilaga, Hitler kaho Adolf Hitler na thuikhamung pangshap thuikasing atam chili, Nazi wui azingli Jihudi 6 million chikha shaothathaowa da thotchanli samphanga. Naomeikapta 1948 li Israel hili ngalei akhawui khan samkaphangwui declare ungsāda. Thālala achula, Philistine aniwui rai achula, yangshat chi achula, makupla, masāshimit kapai mei thāda lei. Ithum Abrahamli Varivarana hokhui chi, tuingashit promised land, tuingashit sāi chi kachi mang pālaga, Isaiah wui tangta pālaga, Israel wui khararchan kupta makathei eina, ithumwui mirin hi, Varivarawui miyurli khangahao chi chili ayon haohaida, da khuiwo ithum hi. Chieina, ithum saikorana ara hi ninghaolaga, thākha Israelli Varivarana athang ina pāshok kahaiwui azing, verse 10 and 11 li khi hāngkhala jiakha, kha hi theilu kaja, Varivarava, awui ningkhami shiyan khamayonaliva thot thingthing mayonmi. Kha kahāng kaida ali yangkashiya jiakha, ali ngakaikashiyaliva, athot hāngsanga Varivara kho chida. Tui chi mamalaipaimana. Varivarana Israelli somira kaji tui eina matanghaipaimana Bible hi. Kha condition chi azingli khi mida lei. Chi Israelna, aja phung, krush phungkahai hi, Israel Varivarawui sokhami, last li vākhalan kahai thāda, Varivarali matāthuikahaida. Ithum ara, ithum Nagawui shongmai ngareungsei, Bible wui mayan shong eina pāsei, okathui politics eina pāda khaleiva jing kateikho, Bible li pāyangsei. Naga kaho hiwui thotchan, khaikanghai, okathuinala mayai. Nagali thānda khalei church wui kathānbingla pai, laga okathui politics, Naga politics wui movement wui history thotchanlila pai, thānda khaleiyabingwui khararchan testimony yanglaga, saikorana Nagawui khararchanla, Nagawui kathānabingwui testimony ni theiva, oh, Nagali Varivarana purpose leida hokakhuina kaji chi, khipānakha maningmana, machimana. Chiwui vang einana, okathui eina tangda, ma miyur hi maram leida khamayā chiwui vang einana. Phaningsā ara chili, Varivara hi awui system makha athang ana kapangkakhui miyurli, Israelnaobingli, okathuili, pangshapla singlaga khamung sāngasakra kaji hi a mahaophāphāmada, shipai makhomrimada, ngalei masākarimada, ana firstly, Israelnaobingwui hokakhui mibing chi wuklungli, awui kingdom, manglāwui wungram sākarida. Varivara i kharingana, ili kazanga mi hi okathui mungra kaji theishingkhui ngasakrida. Abrahamli, Isaacli, Jacobli ana mathang mathang hokhuilaga, Varivarali ngashitta, pāng eina singla yur kazat chi chiwui vang eina train kasāna. Nagali Varivarana khangatei matamchitheirimana. Varivarā khipākhala da tamchitheira. Kathānabingli zanghokhuilaga chiwui vang einana. Even Manipur naika Meitei hiyākha leilala, Varivarāna Naga kaho kaphungnao hili hokhui khare maram khiwui vang khala chang. Pettigrew va Imphalli ungzang chida, kha khiwui vang eina missionary bing Shan tribe li ungrinla khongda, kha thālala Naga Hills li ungpamthuikahai Varivarāwui purpose leiwo. Ana Varivarāwui mibing hili a khipākhala da theingasakra. Chiwui thiliva community chi ngacheingasaklaga, community wui miyur hi, miyurpa chi, mikuirang kasāwui eina manglā phākatheiya mi onthuikahai. Community wui khangachei chi headhunters wui eina soul winner onngasakta. Chi ngacheihaira chieina ara politics wui, Varivarāwui, ara sāran hi kho da rātamchitheinao china. Chi Varivarāwui system na. Ana okathuili shikachinna miyurbingwui shi, okathui aruila leida khalei. America li Varivarāna sokhami hi ngalei mamirimanei, Varivarā miri chinda. Gospel hi miri chinda, chiwui thili sokhamina da. Chi ithumwui chiwui Varivarāwui system hi ithum matheiranglakhava, ithumwui pangshap einava athang khi hāng, he, nawui khamathā eina hokakhui maningmakho. Nali kashungna haida na miyur chung eina hokakhui maningmakho chi, china kakhalatva ithumwui merit wui base mazanglākmana hili. Varivarāwui ningkatong eina awui purpose khaleida hokhuina da. China, Nagana theiyonaoka chi china. Laga ara, Varivarāna chithāda ithumli ngapangkhui. Nagaland li khaunga missionary Edward Winter Clark, first missionary na. Ana Nagaland li kaphungli ngahong lungli, ana ungkhaung hi William Pettigrew li ana khari, thotchanli yangakha, 1830 wui eina 1913 vāshungda pam china hi. Ana Naga kaho ngalei, ithumwui miyaoli khorumlakha, sari mathāda mashak sālaga leida khalei atamli ana, apheina tāshanglaga preirana, chara tāmamānda zatli ana khisā, ana hāngmathinai sāda, vaomalanhai sāda, aja ina chonsangda khalei Naga ngalei hi, Varivarāwui ngalei sāra. Aja ithumna Nagaland for Christ da khalei chi, awui khamor eina vaoshokhai kasā da chi Varivarāna theiwo. Chieina ara chili kakum eina Varivarāna ithumli purpose lei chiva, Ezekiel chapter 5 verse 5 chi pāyangla, chili khi hāng, Jerusalem hi okathui katongwui alungthungli Varivarāna somkhangasaka, Varivarāwui purpose leida somkhangasakna jida. Ara Babylon lila sākahaola Varivarā hi maningmana. Jerusalem liva sākahaiya, okathuili Varivarāwui sākhavai miyur, Urwui eina Haran, Haranwui eina Canaan tā, Canaanwui eina Egypt, Egyptwui eina unglaga, Abrahamna thousands kilometers zatkahai Varivarāwui purpose shongfa sāsā jidala. Chieina Jerusalem li ungsomngasak jidala. Varivarāna khami Babylon li Urlila mihaipai, Ur hi ngalei katum pamda. Kha Varivarāwui purpose li okathui ngatangkhavai. Ara, ithum Nagali ara, Varivarāwui purpose yangla aja, okathuina, akup lamshong end time li target sāda khaleiya mission field wui, pataimeikap kachi China, Burma, Thailand, Tibet, hili Nepal, India li leida khalei, mavareshi katonga alungthungli Nagali unghaida khalei chi, phap ithum ajava katā tamraira da khui. Ada chi phap tāranhaira da khui. Ithumwui political movement li ngachonda khaleiya ngaleibing hi ina Nagawui thotchan pātāshungmakha, chungkhamei chi Hindu wui, Muslim wui, Buddhist na mungda khalei country bingda phaningla. Ithum Vareshina, Manipur, India wui thotcha khikha statistically chungmeikapta Vareshi khalei state hi Mizoram eina Nagaland na. Ithumna Vareshina. Vareshi Nagas bing hili, okathui aja ithumwui political movement li ngachonda khalei khongnai ngaleibing hi mavareshi country mangda. Khimang eina, Varivarāva naoda athumwui vang kannara kachi thei. Athum matheisālapai Varivarāva, chiwui vang eina ithumli. Ara, chi phap tāpaimikhavai ina akha khani hāngki. China hi okathui population li chungmeikap kachi ngaleina. Chiva 67 millions da hānga. 67 million chi ka 4% total population eina chi Vareshina. Thākha kayākha leifu, athumwui Vareshi sāki kaji, just 4% mangna. Ithumwui azingli yangtākha Bangladeshi kayākha khala jiakha 8,87,000. Mai arava mataisanghaira, atam chi athumwui report wui statistic ko, hi Vareshina. Chiva Bangladesh wui total population wui 0.5% mangna Vareshi. Thākha chi khipāna pāhashokra? Iwui khongnai chang, iniwui boundary na. Nepal, Hinduwui country li leida khalei hi, athumwui 2011 wui report athishurda 3,75,000 khalangda khaleina. Kaikhanava 3 million leida, Nepalwui group kaikhana claim sāi, mashunglapai, kaikhana theingasakngai baba. Thākha Nepalwui chiakha ngalei chi, nathum ningkhami Varivarana Jishu Khristana chi, ithumli kapangkakhuiya miyur New Testament wui chosen people li khyangla jiakha the Great Commission chi ithumwui pāngli khamila. Thākha Naga khi, khipāna ngatangra Nagana maningakha. Phaninglu, iwui khongnai, Burma, ta shang iwui china ngarā Naga tarā pamda khalei pam hili, leida khalei 50 lāngda khalei millions hi population hili aja, leida khalei hi 4 million shikhana Vareshina. 8, kaikhana 8, kaikhana 10, 11% na hānga. Chi akhalapai, akhalapai kha Vareshi thāda khaleina. India wui, Vareshiwui statistic li yangakha, India wui lungli leida khalei ithum hi percent hi 2.3% na. India wui population va okathui total wui eina 17 point something hi India wui population na okathuiwuili kakhuida khaleina. Chili only 2.3 na. Laga lungthungli Nagalim for Christ, Nagalim for Christ. Khipāshikha country li Jishu Khristawui amingna foundation sāda maleimana. Khipāshiwui country flag li ithum pāla Genesis chapter 9 wui verse 12, 13. Genesis chapter 12 verse 12, 13 li khi hāng. Chili 9 wui. Chili Varivarana mikumoli tuingashit, he mikumo, shiri shira, saikorali na tuingashit, aja eina thuida ina chāngchingwui thina khutam sāranu, ina taruina maphongshilongluimara jida. Chiwui chāngchingwui alungthungli yeksanglaga Khristawui ngaleina da panda khalei miyur ithumwui mirin hi, Naga kachiva wuklungli khararnao san matheimana, nawui profession matheimana, kha i hi khipāwui mi khala, Varivarawui mi sākha i khi sāda matheithuakha, ithumna aja ithumwui khararnao tarākha, athum mirin chikatlaga ithumwui vang thānda khalei hi masi katuk thaora de. Chi Varivarana hānghaolo, ili iwui shan makhamayonna miyur chiva ina thuthang sangra ji masamphangmara. Kha ili iwui shan khamayonnaliva ina mayonmira, thothin ningla mashimānsangmara jida. Chi ithum, chi thuklāk eina machuki ja tam rāhaira ne. Ithum Varivarana yakkahakta mission field okathui katongana yanglaga, Louis Bush kaho 1990s wui atamli Partner International wui CEO sākasā mission li wuklung hamsangda khalei pana akshang haida leida. Ana yekshok kahai 1040s wui mission wui strategy yekhaiwui 1040 windows alungli tāda khalei chi, arui ishili kuinamda khalei ngaleibing dala thākha ithumwui privilege opportunity chi kayākha khalei. Canaan ngalei khami pali hakkhamei ithumli mihaida leida. End time na, okathui ara Varivarana thakta pao sholi chi atamli ithumli chiwui ot chi shinhaida khaleina. Kha ithum Varivarawui mangāli yonhaoka. Machukyangsa Naga katonga hiva cho. Aja ithumwui political movement li mangāli zatda khalei, vākhar lapai, kathānla lapai, tarākha leida khaleiwui, athum mangli mayanglu ara athum ithum, athumna chotda khalei chi, ina maram sāhaokada ithum machukyangsa. Lui khavāwui question maleimana ko ili. Nathum Israel kaji kho, thākha Naga kachivanala, chi message chi Varivarawui tuina litsang. Ina nathum machung, nathum mayāning lenglu, ithum Varivarana mikahai yurwui ming phoshi chi mayonhaida. Millions cover sāda khalei Naga kaho miyur ming phosinglaga, i khalattawui tongsa khavai, i khalattawui shim sākhavai, i khalatta mathuisang khavai, i khalatta pamkhong sākhavai, ina Naga kaho miyur ming phoshi chinda leiakha, yurwui aming shichin yonkahai chi mamayāmana. Mamayāmana. Achan kaho rai kapinga china, miyur chiwui pangshap shichinlaga awui tongkhavai lan zangkhali eina, Varivarana mamayāmada sāshimidhaoda, shimkhur tumda sāshimidhaoda. Mamayāmana. Yurwui aming, hili national workers lapai, reverend ithumbing lapai, lui khavā mi lapai, khangatei ot sāda khalei social worker lapai, mi kachiva, iwui mirinli, yur kahowui ming hi iwui khalattawui vang ina shichinda ringda leiakha, otram ngathāda leiakha, yurli sheba sāda leiakha, yanglu, nali Varivarana bichar sāra. Hiva Varivarā makhamayāna da. Kakhaneli, Varivarāwui aming Israelli latlui latluida kahāng. Varivarāwui aming hi leimamangli masingphaphālu. I maningla khorum shārkho da hānglui hāngluilaga, khorum thangwon Varivarāna ngalāngda thotkhuihaoda. Miriam longna ngalāngda, miyangmu sākakhui chi kazingramwui pangshap thāda athut chitheidala. Mosesna kaphung eina tā thangwon khi shok, mar mayāmana Varivarāna. Aja ithumva Varivarāwui ming singlaga Bible ngakaiphok haira da. Varivarāwui ming singlaga i Bible hi ngayarkhai haira da. Ina ringda khaleiakha, ina pāda khaleiakha, ina shitsangi chiakha iwui mirin akha ina langkaida lei da. Varivarāwui amingli iwui church ngakaipakmi haira da. Varivarāwui ming singlaga ina khalatta, ina Varivarāna akha ringrumlu da sākahai shimpung chi sākhailaga, even association eina tangda thari ngavālaga, chili makānpaimakho, pao mahāshokpaimakho, chipa chiliva mangarumpaimakho, mapamrumpaimakho da ina khaitāda lei da. Machukyanglu, hi khipālikha blame sāmaningkho. Ina kahāng yonsākha Varivarāna pheomiranu kha ithum machuksa, ajawui atamli. Khiwui vang khala chang Nagawui movement na chi. I hi phasā manglā khavai da Varivarāna purposely chi hokharāna thākha ila maram chi theira dala. Varivarāwui ming singlaga yonhaowa da. Seihā sālaga iwui wuklungli khangui ot sāda lei kachi Varivarāli aming sing yonhai dala, betray sādala. Varivarāwui ming singlaga ina, iwui aming singla mahamsanglu chi. Varivarāwui aming seihā sāmānda iwui shitkasangva compromise sāhaira. Okathui lanli, okathui pangkhongli. Mai ithum okathui ngalei khamungli Bible na khi hāng, khayāshilu da hānga. Ithum khayāshira. Awui wungpam authority chi khayāshi Varivarāna khamina. Kha iwui shitkasang compromise masāpaimana. Ajava scheme wui vang eina Bible compromise sāhaira. Project wui vang eina sāhaira. Ithum chi Varivarāwui aming sing yonhaira. Varivarāwui ming singlaga phongphaphā kahaina yonhaira. Aja Nagawui vang seihā kasā tarākha lei prayer group. Ningshinai kha Varivarā. Ningshirki kajiwui ithum saikora Varivarā. Jeremiah chapter 23 wui verse 9 eina pāda yanglu, chili khi hāng. Ina makahāngna tuiva hānglaga, athumna ina makachihok pamli vālaga, marānda leiakha, marān chili ina thot hāngsangra. Awui shimkhurlila bichar sāra jihaida lei da. He Vareshinaobing, ithum machuksa. Na khi leida lei, na yurwui otram khangathākha, ayarli kapammakha, church kathānakha matheimana kha, Varivarāna ara chiwui bichar atam rāki jihaira. Chiwui vang eina ithum Varivarāwui aming singlaga, ina iwui leimamangli Elisha eina Gehazi, Gehazina ot chi khuikhavai Varivarāwui mingli vāpokhaning chieina Gehazina Naamanwui kakazā chi awuili phungkhuilaga unghaodala. Varivarāwui ming singlaga awui tongzā khavai kakapikwui athei dala chi. Ina Varivarāwui ming singlaga NSCN wui blessing, ara politicians wui blessing singlaga scheme tānsāda leiakha, yanglu, nali china ungmakeira kho chi ithum mamalaipai. Chieina, saikorana theiakhava iwui conclusion li na phaning yaruili theirung khangai pava, ithum Varivarāna nathumli leishida, nathumli ishāvāna leishida, kala wo ina ngashitsang kahai jiakha Varivarāna thāranu da ngarānkahai lei do, kapangkakhuina wo, chungna kahai vang maningmana wo, okathuili yangsā chi ithi teomeithuiya. Aja ithumla teomeithui, Naga population millions na ungdo, kuimareida khalei billions na kuinamda khaleina, kha Varivarāna kahāngva, ina iwui kaphaning ot sākhuili da kapangkhuina. Kha chieina awui highest demand va, ithum ajawui hapkhanoda khalei saikora hi ali ali da pāng machisulu, i sangda khi yonhaokhala chang. Hakmeikap kachi, yur hi ithum shichin yonhaoka, Varivarāwui ming hi shichin yonhaoka, hi machuksa, hi mashungda, hiva ithum katongana ringlaga mashungda ringhai tharanva samphangki kaji freedom da. Pangshap eina ngapaikhuiki kaji freedom maning chidala chi, otrom eina khungki kaji maningthumo. Hiva mirin da, chieina, hiva khinakhala jiakha ithumna mashungda ringhai tharanva, iwui freedom chi, iwui right chi ina samphangki. Chieina Varivarāna khi hāng, ana ningchāngmeikap chiva, nathum miyur katharana, nathum kathara. Ithum ngalei tharda leila, ithum miyur tharda leila, ithum mashi tokthuida leila, ithum chiva chi theiphungra. Kala ithum mirin hi Varivarali mashungda otram ngathada leila kachi ithum theiphungra. Kakhaneli Varivarana nathumwui ngalei hi kathara miyur sāra. Kathara miyur hiva khi ngasāra khala jiakha, ngalei hiva tharda jiakha khamashung thāna. Amosli chapter 5 li Varivarana kahāng chi chiwui vang eina. Amos chapter 5 li hāngda kahai, nathumwui kayāngli, verse 14, 15 chi pātālu. Mashun tara thāda longsanglu. Thākha ina nathumli seihā khuisangmira. Nathumna seihā sāda, khorumda, laa sāda, chapda ning ngateilala, nawui ngaleiliva mashun maleilakha, ithum mashunwui rai sāda leilakha, iwui ichinali, iwui khongnai rameivali, marānaoli ina mashun mamayonmirakha, i hi mashunwui rai sāda khalei mi maningmakho chi chi mamalaipaimana. Ithum saikora ra, hi ithumwui vangva renew kasā atam, khikhala aja Nagali, iwui ningli kakasak Varivarali ina seihā sā, iwui kakasak hi na mamayāni khala matheinimakho. Aja Nagana sāki kaji atam, ajawui changchar hiliva, nawui luila sālu, otla sālu, langla pheilu akhamangva, kha Varivarana ngashitmi kahai covenant chi, tuingashit chi renew kasā atam rāhaira. Ili Varivarana hokakhui miyur tida phākhuilaga hi akhamang maningmana. Katongana theilaga, oh, atam ili Varivarana hiwui vang hokakhuilamo, ina ringki kaji hilamo, iwui atazan chilamo chi tharanva, mi katongawui movement ngasāra, Varivarawui ningyāng khaung tharanva, khongnai ngalei katonga thangkha Nagali ningshir kho kaji atam rāra, matheimada china, yangkashi maningmana. Aja ithumwui ngaleili kuimareida khalei, India na leida khalei, katonga khongnai leida khalei, ata ina ngaolo, ithumwui political movement li ngachonda khaleibingli, ithum in return, manglāwui struck kasāda khalei, manglābing chili ithumna zangda ngachonra, chi atam rārada lei, chiwui vang na sharuk khuikhavai sālu. Chi Varivarawui atazanna. Varivarana ithumli kapangkakhui hokakhui atazan kho chi chi mamalaisa da. Arui ngathor atam hitharan darkar sāmeikap kaji tarākha leilapai nawui vangla, kha ngalei miyur hiwui vangva ithum nawui sākashapa maningla Varivarana hamsang katheipa china iwui vang pangshap pangmeikap kaji akha sāda nali darkar sāi. Kashika seihā sāsa. Kazingramli khalei Ishāvā, teomeikap kaji miyurli, hakmeikap kaji otphun chi shinbida ningshiya. Ishāvā ngarābing, ameoli khorum kasāwui eina, nawui ot leihaoda nana hokhuilaga, leikashiwui lungli kapangkhuilaga, Varivara apam hili chipamda, yakka kahaka luipam hi yangsangkhavai, ngatangkhuikhavai chi shinbida ningshiya. Varivara, atam chi rāhaira. Nanaongarāwui maring katheili mayanglu. Varivarana ngashitmi kahai chili phaningmiluishitlaga, Ishāvā miyur hi, ithumwui sāran ithumli chishin kahai kharinga tui chi vāyaosangshapkhavai arak khalāmihaolu, chihomihaolu. Nawui atam rāhaira. Chieina okathui saikorana miyurbing, khongnaibingna, oh, miyur hi Varivarawui miyurlamo, Varivara kharinga leilamo kachi chi ithum miyur einala theikhuivairanu. Proho Jishu Khristawui ming singda sokhami kapona. Amen.